mahamu jongjong. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia natu mapalangit dohot tanoon, amen. Tung ise madongaku dia kabanua gijang, jala dukon niho, dang adong di halomon rohaku di tanoon, nang pemerus sibuku dohot rohaku, sai debatado partano batoan ni rohaku, jala parjabaraku saliling-lilingna, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, hodo silehon apul-apul tu akkana marsak roha, hodo silehon gogo tu akkana gale, asima roham, tata ma akkana marsak roha, dohot akkana hona pangujunan, sai tata ma holso-holso ni nasida, jala palua nasida sian hagogotani, sai patar di ida nasida, hodo pangurupi, haporusan dohot pangaramoti, di hagogotan, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Hudul mahamu. Tapuji matuhata, marhite ede, sian buku ede nomor 30, ayat sada rodi 2, Yesus lehon hatorangan.
Tangion hamuma patik ni debata di minggu pasapulonopon dung Trinitatis sadarion, ima natar surat di podatolu ayat 10 sada rodi 12. Alea naha sayunang toison pangajarion ni Jehovah, jala unang hagitikon pisak-picangna, ay matua di picang Jehovah do nahi naholongan ni rohana, songon ama-ama mida anakna hasudungan ni rohana, ima sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami mangulahon na hombar tupatikmi. Amin. Kata marhite ede sian nomor 374 ayat sada rodi 2, Yesus majouho. Yesus menjauh berdosa saya, tu Yesus nama saya, bagi panjuna setuntunganmu, tu musib Rimah hamu jongjong. Tatopoti ma dosat tanagudangi tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak nadangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham dihami akkana mangarsakko dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasesani dosa nami. Lehon ma tuhami todimna badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhapor seaon, lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringat tu hasesani dosa. Adong do dihita situ animalim na songoni, na hudul dusyamun habangsani hatongamon di banua gijang. Dibahen i tarbahen ibana do pangoluhon ro di ujungna akar na sadok ro tu ibana marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong
asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hudul mahamu. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 750 ayat sada rodi 2 tu todiku o Yesus. Tatangihon ma hatani di bata, ima turpuk epistel di minggu pasapuluh nopon dung Trinitatis Sadarion. Ima natar surat di Lukas 2, mamuk kasian ayat 40 sada, sahat rodi ayat 52. Jaleganuk tahun, lahodo naturasna tu Yerusalem, marari raya Paskah. Jadi dumadudur ibana 12 tahun, ratna kokdo nasida songna somal dipestai. Asadung diraduti nasida akka ari rayai, dinalahu mulaki nasida tinggal ma Yesus danaki di Jerusalem, so pamotoan ni natorasna. Diri punasida nang rap doho dongan sauduran ibana. Jadi di dalam nasida ma farsadarian mengalului ibana di tonga-tongani akka todong dohot dongan. Dung sojupang nasida ibana, mulak manasida tu Jerusalem, laho mangalului ibana. Salpu toluari, dapat nasida ma ibana dijoroi, hudul-hudul di tonga-tonga ni aka guru, tumangihon hata nasida, huhut manukun-nukun. Tarhalomong bedo nasida ubegi hatana, dibahen terus ni rohana dohot akka alusna. Marnida ibana, songgok do rohana sida, jala dipakulingi inai ma ibana. Buasa dibayin ho songoni tuhani anaha, bernido huarap hami dohot amangmu mengalui ho. Gabe didok matu nasida, buasa po lalu luamuna au, dang di boto hamu,
na patut doau di bagasan bagas ni damang. Alai dang dia tu sinasida hata nani dok nai tu nasida. Laos tuat do ibana rap dohot nasida sahat tu nasaret. Jala pangoloi do ibana di nasida. Alai di piap inanai do sudi na masai di bagasan rohana. Jadi lam gadema torus ni rohani Yesus nang dagingna, lam dihalo mohon debata nang jolma ibana. Ido sahatna. Martua do akan atu mangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata marhite buku ede nomor 220 lalu ayat 2 dohot 5 Yesus hapus aku. Sambing rajaku, hudulaku, napusum doamu, dia rajaanmu, sonang marahku, duk takas diamu. Sambing rajaku, jalalah aku. Rimai ta jongjong. Yesus do Tuhanku, persigatungaku. Yesus do Tuhan, dihamur Sion, dadah tahutan, nang diparmaraan. Yesus do Tuhanku, persigatungaku. Taha tidakon ma haporsiaw tai songon nahi na tidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargugon na suatu dosan na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tiduhon ni si Maria nagabe-gabe si Anton di Parbadia andorang soabubuan. Ido Tuhata na tumang na bernit di pangumuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinosilang na tuat tuban toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuduhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargu na suatu dosani disima ibana pemangulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ton di Parbadia jaladong sada huria na badia. Huria kapan halak Kristen akan na badia. Dohot dia sani dosa. Dohot dia haina mandok. Mulak mangulu sogo daging halak naung mate. Dohot dia nguluan na sora suda. Amin. Udul mahamu. Parhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguan di bagas joro dohot na patupahon parmingguan di bagasan ganup marsada-sada. Lasuhut ma pasahaton nami siap parhalado selamat ulang tahun turuas ni huria nama ulang tahun hari atutubu dohot nama ulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu Tuhan ma hita saluhutna.
titing Minggu 10 September 2020 sada. Na parjolo goar ni mingguta ima minggu 10 dung Trinitatis. Trinitatis lapatanna hasi tulu sadaon ni debata ama anak dohot toddi parbadia. Topik ni minggu ima ngulu di bagasan panugdugun ni debata. Napaduahon, parture ni kebaktian tatap muka terbatas. Rapot perhalado HKBP Serpong na diari Selasa 7 September 2020 sada memutuskan laho patupaho permingguan tatap muka terbatas manang permingguan offline di gereja mamuka Minggu 10 September 2020 sada. Song nonma parturena. Na parjulu marningo surat edaran ni Wali Kota Tangerang tanggal 31 Agustus 2020 sada permingguan tatap muka nunga boi di patupa dohot torop ni perminggu hola 50% sian godang ni perminggu di gereja. Marhiteima permingguan tatap muka di HKBP Serpong di patupa hola tu 200 halak ruas. Nama dohotisa diganup permingguan. Dohot sakap asa umura mengaturhon akka ruas na haruar masuk jala pamurahon akka parhobas laho majaga hossa. Napaduahon permingguan tatap muka dibuka di Minggu 10 September 2020 sada manang sadariom. Napatuluhon permingguan tatap muka di patupa 2 hari permingguan. Ima A. Permingguan tatap muka parjolo pukul 8 WIB. B. Permingguan tatap muka na paduahon pukul 10 WIB. Jala boido di huton permingguan non marhite live streaming. C. Di sadatiki patupota do marsika soring memakai hata Batak dohot hata Indonesia di permingguan tatap muka si ganup minggu. Na paupaton hato tuon nama dohoti permingguan tatap muka. A. Nama dohoti permingguan tatap muka ima ruas nama rumur digijang ni 12 tahun. Harap roha asa ruas na lansia jalan adong riwayat komorbid asa madohoti permingguan secara online. B. Ruas naung majalo vaksin 2 hari jalabui patuduhon naung madohoti vaksinasi. Napalimahon perturena ruas na naing madohoti permingguan boi ma pasurato dirina marhite Google Form. Songonon ma partordingna. A. Torop ni hudulan na diparade di permingguan tatap muka ima hola 200 hudulan. Mulu lebih sia 200 halak na pasurat dirina secara otomatis dang bui be Google Form majalo. B. Pasurat diri dibuka hari Selasa pukul 12. Jala marujung hari Kamis bodarina pukul 24. C. Perhalado naso mangkobasi di permingguan mulai kodoh do tu permingguan tatap muka ikodo pasurat dirina. D. Nomor urut ditiki pasurat dirina manang natarida di time stamp Google Form laos ido gabe nomor urut di hudulan di gereja. E. Sagion nama tautan Google Form marhite koordinator WEK nabi marhite grup WA di WEK na masing-masing. Napaunapon prosedur permingguan tatap muka. A. Ruas pasurato dirina marhite Google Form mamuka sian hari Selasa sahat tu hari Kamis. Pinangido ma parsitutuan ni ruas huria pabuahon natohodo naung divaksin nasida 2 hari.
B. Di hari Jumat botari, akaguar ni ruas naung pasuratto diri nama dohoti permingguan tatap muka, di pabotohon ma diganup wek marhite koordinator wek. C. Di hari Mingguna, ruas naung terdaftar nungai kosaha tu gereja 20 menit adorang so para mingguon. 5. Ruas naro tu gereja ikut patuduhon identitas dohot data na pangidohon di pos security. 2. Molonunga di paluas masuk, boy ma marbasu tangan, dungi dibuat mahudulanna khobar tu nomor pendaftaran. D. Perhalado si jalo tamu gabe satgas protokol kesehatan saliling merdalan para mingguan. E. Di pangidohon asaganup ruas memakai masker KN95. Molo suadong dipakai masker 2 lapis khobar tu soso-soso ni pemerintah doho tim kesehatan. F. Saliling madohoti permingguan sude ruas ikon uduk tu protokol kesehatan. Unang adong nama buka masker saliling merdalan permingguan. Napapituhon. Perhalado manosoi hita sude asaganup nama dohoti permingguan tatap muka uduk matu petugas doho tu sude aturan protokol kesehatan saliling merdalan permingguan. Usahaon ni perhalado do makobasi permingguan sading gadengganna. Jadung sipul permingguan usahaon ni perhalado do patupahon evaluasi pakobasion asalam tu dengganna merdalan permingguan tatap muka na ita patupa. Titing na patuluhon. Rapot huria dan rapot evaluasi. Mardala do rapot ni huria do rapot evaluasi program HKBP Serpong tahun 2020 sada. Di hari Sabtu 10 September 2020 sada pukul 10 WIB. Marsangat madebata marhite akah putuson na haruar siar rapoti laho pahay bakkon huriana. 4. Soso-soso asa uduk tu protokol kesehatan dohot vaksinasi diri. Perhalado HKBP Serpong. Manosoi hita sude ruas ni huria HKBP Serpong. Asa majamoton hahipason ni pamatangta. Doho hahipason ni sude keluargata. Sude ruas ni huria. Asa uduk mengihutton protokol kesehatan nati notopon ni pamaretata. Di sude inganan. Tarlumobi di tiki rohita tu gereja. Asa uduk kita tu protokol khusus COVID-19 HKBP Serpong. Akka ruas ni hurian naso divaksinasi dope, asa dihaburjuhon mama dohotisa, asa tibu hita sahat tu herd immunity. Masih tangyangan mahita asa totong di bagasan hahipason mengadupi pandemi on. Napalimahon, pertangyangan wek marhite online. Perhalado manosoi hita sude ruas. Asa ringgas jala udur madohoti pertangyangan wek. Nadi patupa marhite online Zoom. Songonon majadwal pertangyangan wek marhite Zoom pukul 20 WIB. Na parjolo, di hari Rabu tanggal 22 September 2020 sada di wek Betani. Laos acara pangapulio do tu keluarga Yesekiel Sinulingga dot inangi Rosdiana butar-butar. Napaduaho. Di hari Rabu tanggal 22 September 2020 sada di Wek Galilea. Laos acara pangapulio tu keluarga Parsaoran Nababan inangi Nika R. Silain. Di hari Kamis tanggal 20 tolu di Wek Jerusalem. Nang songoni September 2 diwe kanang dohot we Sion.
tong masuk di jam 8. Retreat remaja. Mardala do retreat remaja 2021 hari Minggu 10 September 2021 pukul sia WIB. Topik retreat ima unlock your potential. Nani uluhon sian poda, nani uhal sian poda 14 aya ualu. Hapistaran ni nabisuk doi ditibang do dalanna alai anggo hauto ni halak naoto pangis sudoi. Jala subtema ima poda tolu ayat 5. Marhaposan tujahuba maho sian nasaroham. Jala unang marpangusadea ko tupuk kiramu sadiri. Marsangat madebata marhite retreat remaja ni Huriana. Na papituhon. Di patupa seksi sending marturia HKBP Serpong do parsiajaran manang pelatihan laho marbarita nauli. Turuas nama godang. Marhite metode EE na papituhon. Persiajaran di patupa marhite online walu hali perjupangan via Zoom meeting. Di pukado persiajarani sian hari Minggu 10 September 2021 di pukul 10 saat rodi 10 alu 30 manang sedarion. Nama dohoti persiajarani ima ruas nama godang dohot na poso bulung HKBP Serpong. Diakka amanami dohot inanami suang songoni na poso bulung nagiot rohana madohotisa bui ma pasurato dirina tu panitia. Songonima sahat nititing di minggutta sadarion. Laporan keuangan tajahabema dinau nisagiho di W group masing-masing W. Mauliate ma Marta ngiang mahita. Mauliate ma Tuhan di asi duhot dinggan ni basam nasa itong paihut-ihut ngulu nami ngulu ni huriam. Jalatung masalas rohanami apala ditikyon dinabui kami marparsaoran mamuji pasangap poko di bagas ni huriam na pinapsupasumo. Ali Tuhan tuhodon aku pasahat tami karencana-rencana tu akari manghihut asa di situasi pandemis COVID-10 sion. Bui kami berkegiatan di bagasan na pinatupam jala di bagasan pangaramotiommu. Tutu godang Tuhan akka parsorion ni ganup ruasmi. Dina masa pandemi on di tonga-tonga ni keluarga. Adong doi Tuhan na putus kerja. Adong doi Tuhan na marhamaolon dia kasudi ulaun. Gudang Tuhan dampak na terjadi ala ni COVID-19. Alepos dorohanami Tuhan. Adong dope hode bata nami songon pangalualuan nami. Ido haporsiaon nami mabain. Bui kami sahat tutikyo. Ayu huboto kami donganam mudo kami. Di sude partikia di sude namasa. Di bahen hido. Pos ni rohanami. Tuho ali di batan na mangulu. Tatak masude ruasmu. Di dia penasida. Di sude persorion. Asa bui mengalewati masa-masa suliton. Tatap huriam di sude keterbatasan na pinatupa ni huriam. Asa bui hamil lamar sada tua kari mangihut dokot sada harapan. Mamuji pasangap poko di situasi na terjadi si saunari.
Upasahat kami mapamarita nami Tuhan. Asa tong marhabisu siya pimpinan tertinggi presiden nami Bapak Jokowi. Dohot wakil presiden. Lau mamareta mabuah kami tu sada Indonesia maju, Indonesia jaya. Do sude Tuhan kabinet do kapamareta sian pusat sahat tu daerah. Bui marsadani roha Tuhan mabon bangso nami on haruar sian permasalahan COVID, memulihkan ekonomi Indonesia. Huboto kami, jongjong doho di bangso nami, jongjong doho di pamareta nami, mabuan bangso mitu haluaon, nagabi hasangapon hamuliaw diho. Upasat kami akka petugas-petugas COVID, di garda terdepan akka petugas kesehatan. Suangsong itu Tuhan akka napidabakitmu akka perbisuk. Nabui Tuhan bekerja sama doa akka pamerintah nami lau mengelewati situasi-situasi. Las rohanami di julu nami harapan besar di bangsa nami mengelewati keadaan. Utangnya kok kami sudi keluarga, natopet Tuhan saunari tumpe di jabuna masing-masing. Nasida patu pahon perminggosa. Dia porsion nami na mangulu natotong doho jongjong di tonga-tonga nasida, rap doho nasida, masu nasida. Dang menek rohanami melutumpe dengan jom on di patupa. Alahu hatus yami do, jaloho porsiai kami do, na doho maracara dohot kami, melutumpe di bagas nami be, akadongan nami sadariong. Ali Tuhan, tuhoma hupasahat ngolu nami ngolu ni huriam, keluarga per keluarga, akada dana nasida, natoras nasida. Parbisuki ramote pasu-pasu maganup kami. Oma Pangiluan nami elelek nami Tuhali Jehovah na mangulu. Di bagasan Kristus Yesus si hokop si palua kami. Amen. Dina mangarade hita lama bege jamita tapuji matuhatta marhite buku edes yang nomor 227 ayat sada dohot 5 marbungaran hatai. Marbungaran hatai, pulian pertibian, nohotita bediai, tunda sunang sai topong. Hatana baria, hatahamuluani, sonangati uruni, mati urna olomi. Nang na dihaulongi Yesus Kristus, hatan debata tu kita di bagasa tikion, di minggu 10 dung Trinitatis.
Ima di enet sian kitab Parjamita. Parjamita bidu 10 mamuka maisian ayat 10 mengujungi ayat 15. Ujama tuhita kamanga kainang tapayut iu madibagas ruat tabi. Songono may dok, molodung matultul takke di bahen manang ise, jaladang di Garut babana, ikon mga saun gogo nama ibana, manalikon, alay na marhasyakon hapistarani, dona lumenggan, molo marmargut ulok tagan sohona tabas, dang be marlaba hapadean ni panubuti. Lomo rohani piggol ubege pakatayon ni hala na pistar. Alay bibir ni hala na oto mamodut ibana sa diri. Mula ni pakatayon ni pamangan na haotodo. Jala ujungna hata lalayan sa bingdo. Say di padiak hala na otodo hata-hatana. Dang diboto jolmai manang aha na masa sugut. Tung ise mapabuaho tu ibana manang aha na masa dung salpu ibana. Hangaluton ni hala na oto mangaloja ibana sa diri. Ala so diboto topotan na dala tuhuta. Songonima hatan di bata. Akama ngakainang ala perdana don jala hampe masuk tiki di masa covid do. Ra hupikir dang sude dope mananda hami. Jadi upata daw kami mati akama kainang. Parjolo goar nami ima padita kalpin Joseph opusunggu. Dainang pangitubu boru sinambela. Jadi hami tiki i masuk uson calo padita dope. Sonari omma perdana hami gabe padita Marjamita di Serpong. Songonima perkenalan sikat ate akama ngakainang. Horas manit salutna. Bertindak tepat hanya ada di dalam hikmat. Bertindak tepat hanya ada di dalam hikmat. Damang dainang na dihaulong Yesus Kristus molorodo suku-suku tuita sandain akka amang akainang. Ro suku-suku tuhita. Songo dia do ciri-ciri halak Papua. Pasti do raga malus tadi akka mga kainang. Adong do mandokon hitam kulit. Adong do musim mandokon keriting rambut. Baru dia diomma hitam kulit keriting rambut aku Papua tutu do. Ido do ciri-ciri halak Papua. Jadi molo di suku musim akamang akainang. Songo dia do ciri-ciri hala Eropa. Pasti ragam dotong alusta. Molo anak lajang pasti do mandokon perjulu. Songon donga-dongak kuamang. Songon pacarhu. Bah. Buase do kok songon pacarmu. Ido molo hala Eropa botar do kulit na kamang. Jala igungna mancung do. Jala obuk na pirang do. Jala muse pistar halak na mul halak Eropa. Ima di pabuahon. Ape? Roma halek na digoit di bereng madida. Bah. Dang pasong na idokon ibana. Marga bos ibana. Alay ima akamang molo di suku ciri-ciri songon alak Papua doho alak nakin halak Eropa tutu taboto mungkin. Alay sandai nama. Moloro suku-sukun. Bagaimanakah ciri-ciri orang yang berhikmat? Apa tandanya orang yang berhikmat? Tabo to doa kamang akainang. Mungkin kita tahu sebagian. Tapi bisa jadi juga kita tidak tahu bagaimana tanda-tanda atau ciri-ciri orang yang berhikmat. Di baga satikion akamang akainang. Di pabuaho dotu kita. Tanda-tanda orang yang berhikmat adalah orang yang melakukan tindakan benar
sikap benar, perbuatan yang benar. Ido tandani hala na berhikmat. Jala ido na dipangidohon turpukta di bagasa tikion. Asa bertindak kita benar, asa bersikap kita benar, asa perbuatan tape ikon benar do, ikon sitong do. Ido na dipatuduhon aka amang aka inang di bagasa turpukta di minggu 10 dung Trinitatis. Terlumobi secara khusus di ayat 10 dohot ayat 10 sada. Di dokod do disi molo halak na berhikmat di boto ibana do songon dia do sikap laho menghadapi situasi, songon dia do sikap na sitong, na pas, na tepat. I dokod do dang songon halak na oto na molo neng mana bahau ibana, kalau dia mau nebang kayu kampaknya tidak pertama di asa. Itu halak na oto akamang akainang. Orang yang tidak berhikmat. Tindakannya tidak tepat, tindakannya sikapnya tidak benar, tidak pas. Dan jumolo di garu ibana mata ni kampaki manang takenak ini dokon. Tapi kalau orang yang berhikmat, tindakannya pasti benar, sikapnya pasti benar. Apa sikapnya? Pasti sebelum dia mau menebah pohon, ikon parjolo do, ikon diasa ibana. Asa dang loje ibana, dang mari suang istilahna, songon nakin orang na tepat habis tenaga nak kamang. Gabe loja, sia-sia. Didokko do muse, halak na berhikmati, sebelum dia menangkap ular, harus udah dibaca mantranya. Ima di ayat 10 sada mulut tabering. Unang atong molo neng manok ulo panubuti dokon tukang penangkap ular, dia kalau tidak membaca mantranya ia pasti tentu dipatok. Diparguk do ibana. Kejadian na bamate ibana kamang kainang. Tapi kalau orang yang berhikmat tahu dia bertindak tepat, tahu dia bersikap bagaimana mengambil sikap yang benar supaya tidak celaka dia. Apa dilakukan amang inang? Ikon parjolo do di dokon ibana tabas-tabasna. Tapi sebelum najwa kamang akainang, aka sudut na poso di boto do basa bata au molo basa bata au di boto do mangatusi do rate. Ido anon merbasa bata kau ape. Alana memang minggu basa bata yang sangat hujaun para pakai basa bata ate akamang akainang dah. Iya, jadi artinya akamang akainang orang yang berhikmat tahu dia bertindak tepat dalam situasi apapun, tahu dia bertindak yang benar dalam momen apapun. Enggak asal-asal dia, enggak asal-asal melangkah dia. Manat ibana. Idokon parjamita pengkokba orang yang berhikmat. Jala dipatuduh do aka amang aka inang songo dia do halak na contona bahwasana dia bertindak yang pas, bertindak yang benar. Di dokon do dison dipatuduh do sada contoh halak na bijaksana dison markite idokon do bahwasana halak na tepati halak na berhikmati tabo begeon pamangan na manang hata na kaluar sian pamangan na tabo binege pinggol moloy dokon akamang kainang nakin tabereng di ayat 12. Orang yang berhikmat itu karena tepat tindakannya, sikapnya benar, dia disenangi orang, cakapnya pun, perkaraannya pun senang didengar orang. Alaniaha. Ala na kaluar siang pamangan na hal na betul-betul na denggan. Yang kemurahan hati, kebaikan, tidak ada yang namanya menghina, tidak ada. Tidak ada yang namanya menghujat, tidak ada. Tidak ada namanya yang merendahkan, tidak ada. Tapi semuanya kebaikan yang keluar dari pamangan. Imam molo halak na berhikmat. Alanya alat tindakan na tepat, pas, benar. Benar sesuai ado kamang, tepat sesuai ado. Versi songon dia do. Versi manusia do manang versi Tuhan. Tentu versi Tuhan do. Karena tepat dan benar versi manusia belum tentu benar versi Tuhan. Tapi yang benar dan tepat dan pas
Itu adalah versi Tuhan yang dimaksud di sini. Alanido nakin orang yang pintar itu karena dia berhikmat, dia tahu sesuai dengan yang kehendak Tuhan, dia mengeluarkan kata-kata yang baik. Alanido aka amang aka inang molo adong dosian pamangat tahun keluar hata naso denggan menghina halak, berarti dang halak na berhikmat kita. Kita tidak orang yang berhikmat ketika kita menghina orang, ketika kita merendahkan orang, ketika kita menjatuhkan orang dengan perkataan kita. Suku-suku tu hita kamang kanang Jepang di hita songoni. Molo Jepang dope kamang kainang. Bertobatlah. Karena itu adalah tindakan yang tidak benar. Molo idokon di sona kamang kainang. Kalau bahasa Batak nah halak nawoto di. Maaf ya mang ya, kejam. Tapi bukan berbicara halak nawotok oto alani akademis daun. Dan berbicara tentang ilmu pengetahuan akademis na daun. Alai lawan kata hikmat. Jala idoko dumuse akamang kainang. Dipatuduho domuse molo halak nawotoi, orang yang tidak berhikmat itu dia banyak bicara. Tapi sebenarnya kalau orang banyak bicara ini banyak cakap ini perasaan tahu ini akamang kainang. Halak na molo idokon pamal-malohon. HP dang malo. Cuma sebatas nana berbicara tapi nggak tahu dia apa yang dibicarakannya. Jupang dosongunya kamang kainang. Di tonga-tonga permulut tak Jupang. Artina akamang akainang. Orang yang berhikmat adalah tindakannya tepat, sikapnya benar, dan dalam situasi apapun dia, apapun yang dihadapinya, dia selalu benar tindakannya amanginang. Itu orang yang berhikmat. Alani doa kamang suku-suku tuhita. Molobuti kepada siapakah hikmat Tuhan diam di dalam diri manusia? Kepada siapa? Apakah kepada orang yang sekolahnya tinggi? Apakah kepada orang yang dia jabatannya atau gelarnya doktor? Belum tentu. Belum tentu amanginang. Dan jaminan ala doktor ribana, manang profesor ribana, ala na berhikmat ribana daong. Dan jaminan alanya akamanginang. Molo tindakan ibana do, dang pas, bah dang tepat, bah halak naso berhikmat do ibana. Misal namanginang, godang do na tamat sian luar negeri. Sian USA, sian Amerika, sian London, sian Inggris. Pokoknya gelarna jago mak. Alai satabi akamang kainang. Misalnya adung jabatan na korupsi bana. Halak na berhikmat dosongoni dang berhikmati. Alannya dang tepat tindakan na dang sitong, dang benar. Sikapnya tidak benar. Jadi aka amang aka inang dang jaminan di sada halak tibo jabatan na manang tibo gelarna di si adong hikmat daong. Jadi suku-suku matuhita kamang aka inang. Kepada siapanya hikmat ini, hikmat Tuhan itu datang? Kepada orang yang takut kepada Tuhan. Tuhala nabiar mida debata. Kalau sudah takut kepada Tuhan akama akainang, tentu tindakan kita, sikap kita, perbuatan kita pasti sudah dijamin benar. Pasti sudah dijamin tepat sesuai kehendaknya. Gak mungkin salah. Tapi kalau dia tidak takut kepada Tuhan, apapun ceritanya amanginang, nang pe diboto ibana trupukon perintah Tuhan, misalnya firman Tuhan, tahu dia semua, tahu dia isinya, tapi tidak melakukan firman Tuhan itu, tidak takut, tanda takut kepada Tuhan, tidak melakukan firman Tuhan itu, sama saja itu omong kosong. Sama saja itu tidak berhikmat. Alania kamang kainang. Di pabuah do tuhita. Asa biar mahita tu debata. Asa mian hikmati.
bisuk molo bahasa Batak idokon, bisuk tuhita. Ali suku-sukun maju akamang akainang. Buasa pola ikon telubah hikmat manang bisukon. Kenapa kita harus mengejar yang namanya hikmat? Lebih bagus dikejar yang namanya ilmu pengetahuan. Pintar aku kalau mengambil apa mang. Mengambil doktor aku, pintar aku. Luas pemikiranku. Tutu doa kamang akainang, luas pemikiran. Tapi tidak jaminan itu masuk kita, membaik kita masuk ke rajun di bata. Alai molo hikmat aka amang akainang, ido modalta lahu mempertahankan sekali lagi amang inang ya, mempertahankan haluaun na di pasahat tuhata debata tuhita. Karena apa? Kita memang sudah disampaikan kepada orang Kristen sudah diberi Tuhan keselamatan melalui kematian anaknya Tuhan Yesus Kristus. Tapi apakah itu tetap diam kepada kita ketika kita bersalah? Ketika kita melakukan tindakan yang tidak benar? Wow, tunggu dulu. Gak bisa kita bilang, ya tetap Tuhan. Gak bisa. Alanido di lehon hikmat tu kita. Asa totong boykot haluauni tu kita. Supaya bisa tetap keselamatan itu kepada kita. Alania kamang akainang. Tauloi masongon topik minggu tak. Ngulu di bagasan panugun-ugun di bata. Kalau dibilang bahasa Indonesianya, hidup di dalam didikan Tuhan. Kalau hidup di dalam didikan Tuhan akamang akainang, berarti takut kepadanya. Menghidupi segala perintah-perintahnya. Itu dia. Kalau takut kepadanya. Kalau udah kita menghidupi segala perintahnya akamang akainang dijamin mak. Pos rohata. Hoddo haluoni tuhita. Alani akamang inang. Molo nunga tabotodo perintah ni debata. Bah ikun taulah hoddo. Alana molo hikmat dakolan sebatas teori. Dang berbicara teori akamang akainang. Molo hikmati berbicara tentang praktik dalam menindaklanjuti situasi. Misalnya songonon. Misalnya doa kamang yang dah. Sonarikan masa dujum. Masa dujum. Jadi pertanyaan pakai jum do. Sandaina menurut tamu mamolo hami padita. Masuk mana yang masuk ma pertanyaan. Molo marisa pamia kamang akainang. Salah dong menurut tamu. Salah dong. Tentu salah. Tindakan yang tidak benar itu. Tindakan yang tidak tepat itu. Salah. Dang pasti. Pasti hona hatahami. Waduh padita on. Padita ma padita. Apa neng pertanyaan. Neng beribadah on. Apa mari sapi. Tari dati musnah kamang kenang. Dang tepati. Dang tindakan tepati. Dang biar itu debata. Daun. Alana proses ibadah. Alai suku-suku nak kamang akainang. Holat tu padita do berlaku. Holat tu padita sabing di. Tu situ berlaku di. Ada mang holat tu padita di. Bah. Daun. Tu sudah nampai situa. Molo tiki beribadah do. Molo sanga do ibana marisap. Bah ngasalai. Dang pas, dang tindakan tepat. Daun. Dang halak na berikmat. Daun. Molo halak na berikmati ikan tepat do. Nanyulai bana. Ali suku-suku musia kamang akainang. Holat tu padita do situ adi. Ruas daun. Adaung menghabikan ruas do. Pola ikon songon na pola ikon soka burjuhiyat tarida. Tepat do ya kamang akainang. Dang tepati. Dang sitongi. Molo betul-betul halak na berhikmat. Molo acara ibadah. Dang mungkin beibana marisapi. Basongo nasya do jamita padito bah. Apa nakin dang mangalang cabi wasiat jua bu. Maaf amanginang dah. Dang lau manimbaki hamilison. Daw. Molo parjamita. Iko boy do song dokter. Molo dokter iko dilului do sait na. Sait jasmani misalnya. Oh. Odo sait na. Dilehom ma ubat. Molo hami songoni do akamang. Sait ni kerohanian. Oh.
odo salah. Ikon hupa buhami do. Jadi dang lau paso butaga sami daun. Salah alania ala hatan debata do pasatami. Alania kamang akaina ikon mana do kita. Ikon marbisuk do kita. Marbisuk songon dia ada carana. Ikon biar kita mida debata. Jadi salinaya kamang akainang bahwa sana molo hikmati dan berbicara teori daung taboto do memang unako manako i teori sabing ding ale praktek na molo halak na berikmat ikum praktek na do molo sandena adong ma misalnya tinggal ma emas kan jadi ala taboto do songon namang una ko makati dakon hata naso tutu pati pa siahon una ko maragabus itu teori kita tahu adong ma sada mas ni sada ina madabu jadi di pati tikko mumuse pinaboto ho matu salu ruas bawasana adong mago emas songon jadi marusik mal karuas bade te mas ni edaan mago badi adong di wereko di ibana do di bereng ibana do jalan disimpan ibana alai tiki idokon ibana dang adong ima dang halak berhikmat di boto ibana do teori una maka tindakon hata nasututu alai mergabus ibana di dalam praktekna dang berhikmat ya kamang akainang jala dijamin deh dang dapotan haluau ni mago haluau na di pasar debata tu ibana ale molo jujur ibana ala memang persi tuhat tadi bata tindakan tepat nakin idokon ibana ma bayi do bah jupak nakin huida talea mak tu parhalado ima tutu halak na berhikmat akama ngakainang bahwasanya dia bukan hanya sebatas teori tapi langsung praktek ditunjukkan dia bahwasanya dia betul-betul takut akan Tuhan aku adalah anakmu. Aku mendapatkan jujur ibana kamanga kainang. Alania kamanga kainang. Dang boy hita mangulahu nikmat. Dang boy dapat tah hikmati. Molo mangasaun dirita. Karena apa? Karena hikmat adalah anugerah. Bukan karena kepintaran kita dapatkan. Bukan. Karena anugerah yang diberikan Tuhan kepada kita. Tapi melalui apa? Melalui Amsal 1 ayat 7. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Jadi ikon jumolo do biar kita mida dibata akan mangakainang asa dapota kita ima hikmati bisuki. Asa dapota kita jalakot haluau na dipasa tuat na dibata tu kita. Amin. Maulia te dipasa rohana milik Tuhan. Amang pardenggan basa ala macelas rohanami ala nunga marsaringar hatami di tonga-tonga perminggon nami ima ali Tuhan napa ingotok kami asa totong hami mangudu di bagasan habisuhon bisuk kami ali Tuhan dinalaho mandalani ari-ari nami ale amang nabasa molo mangasau diri nami dang tarjalo hami bisuk na dilehoko di tengah-tengah perngul nami. Ikom biar doha mele Tuhan midaho. Alani ale Tuhan. Totong ma miak ko di tengah-tengah hadiron nami. Asa margogo hamile Tuhan. Dinalaho mangulahon hatami. Tarlumobi asa totok kami boy bertindak tepat di tengah-tengah perngul nami. Asa marhiti hamile Tuhan. Marsanga magwar muna badiyay. Di bagas atikyo pele Tuhan macaras rohanami. Boy hami mangulahon kebaktian tatap muka. Nang secara terbatas oleh Tuhan. Totong hupasat kami oleh Tuhan di parmingguan na mangihut. Asa totong oleh Tuhan o namian di tonga-tonga parmingguan nami. Nang songoni pada usia kami sahit darmobi sahit kopi sapulsiai. Asa totong oleh Tuhan di bagasan las di roha di bagasan habaraniok kami dinalaho mandohoti acara tarlumobi permingguan nadong di tonga-tonga huriami.
Upasatami ali Tuhan aka amanami inanami ruas ni huriam saluhutna. Ima secara khusus akabipi sepongon. Natongon di bagasan persaiton ali Tuhan. Asiroham. Lehon hai pason nang hamalumon. Marhite aka usaha nang ubat na di pangan nasida. Asa marhite pasu-pasu milik Tuhan. Jupang ma. Hai pason di patang nasida. Asa boy le Tuhan. Di hari-hari na mangikut. Boy hami marpungu di bagas joromi. Dinalaho mamuji pasangapon. Guarmu na badai. Tabay las ni roha. Tabay hai pason. Tabay pasu-pasumi. Disalu ruas ni uremali Tuhan. Asa boy pakyaw na sida le Tuhan. Pasu-pasu na siya kuy. Dinalahu pasaton pilihan na tuho. Nang songoni pakyaw na sida. Dinalahu manguduti akka ari-ari na sida. Dia kaulan nampi le Tuhan. Nanaing uduti hami sal bagas sa minggu na bulunan le Tuhan. Dongani hami, jagai hami, ramoti hami. Asa pos roha nami le Tuhan. Dinalahu mandalani ari-ari nami di bagasan lasni roha. Nang songoni pele Tuhan, dia karuas ni uriam. Natongon menghadapi akka pergumulan si taonon. Asi roham, lehon gugone si dali Tuhan. Totong male Tuhan, ho namian di tengah-tengah pergumulan sida. Asa boy le Tuhan, dia do pinasida saluhut akka pergumulan. Na adong di ro di tengah-tengah pergumulan sida. Digejang salok pengidon nami le Tuhan, rajumi hami do jolma pardosa do hami. Alani mangido hami, sesama saluk dosa nami. Asa tamaha manjalok akka nauli akka nadenggan. Nanaing pasa tomut tengah-tengah pergumulan nami. Maulia tema di pasa ro nami, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Martangnya kami tuho. Amin. Mari demahitas yang buku ende nomor 272 ayat 1 do ayat 2 papungo pilihan. Sude parulia
Riani tuata borhat mahamu menguduti akka perdalanan ningulumuna di bagasan biar mida Jahoba. Ala biar mida Jahoba do pangajarat tuha pistaran. Tuhan ima na magugoyhon hami mangulahon pangajarion sian ibana. Alamardalan di lapang Tuhan ngoluado manang ise na mangaramoti pangajaran na sian Tuhani. Alani i dongan sapor siahon, say tangi humahata si paingot, jala jakon pangajaran. Asa gabi pistar hosahat Tuhan sesudah ni bohalmu. Tapasahap mapeliata tuharajon debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang ho do haroro ni salut si leona denggan dohot nasa ulibasa na muliutus. Pupasat tami masyana lehomi tuhami. Pela nami tuho. Say jalo may gabi wap nosus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu para siya kami pelianon. Pati bulhon harajammu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami, godang ni sileo-leomi tuhami. Asalam girgir hami mandok ngoleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajammu, saya saut malomoni roham di Banu Tongon songon di Banua Gijang, lehum matuhami sadari nonguli siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pengago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohanami dahu. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar ho madamena tutodim. Horas badita na selama hari Minggu madihita.
Yesus menjoho berdosa sairo, tu Yesus